selle viimalt suure pöörde ja me oleme 20 aastat kasvatanud hoopis teist inimest. Me oleme muud inimest kasvatanud ja nii nagu me kasvatasime omal ajal kommunismi ehitajad, nüüd me oleme kasvatanud kapitalismi ehitajad, aga alati see kõik ei ole õnnestunud nagu näete. Ja mis puutub konkreetselt ja HLÜ-desse või hoiuan ühistutesse, siis selle eelmise ülesse viimase seaduste parandus, mis oli, mis ka seadus ümber tehti tükka aega venis, siis isiklikud riigikogus meie rahandusminister Jürgen Ligi ütles mulle, ma olen seda mitu korda koosolekut rääkinud, aga kordan täna akadeemilisele seltskonnale, et ei ma nii kaua kui mina olen ja juhin Eesti rahandust, hoiuan ühistutele rohelist ei anta. Ja see seadus jääb minu sahtlisse. Aga kuna siis oli võimuvahetus parajasti tuli kõigemini uus valitsus, mitte vahetus valimised, siis ta nagu läks kogemata ligi nägemata läks. Seadus läks ministeriumisse, kuid siin hoiuna ühistud esindajad esi reas võivad kinnitada. See seadus tehti kohutavad kärped ja paljud asjad, mis siin üldse sisse jõudnud. Ja siin ongi see küsimus, et HLÜ-del riik pole lubanud teha seda tagatisfondi ja teine asi, ja samad ülekanud, mis te räägite, need on minu teadeks ju keelatud teha need ülekanded ühistud ühistutel. Ja see läks oma finansinspektsiooni litsentsi, et nii on need lood lihtsalt, sest meie ideoloogia ei näe, et ühistulist liikumist, ühistub pankasid ja nii edasi. Meil on täpselt see sama teine, et viime selle kapitali välja ja need samad Swedbankad ja nii edasi. Kõik see on, et lihtsalt ei saa inimest siin süüdistada, et inimene on apaatne. Kui meil oli laulerevolutsioon, tuletage meelde Vene aja lõpul, kui aktiivne oli Eesti rahvas, millised televisioonisaated olid, et mõtleme veel ja foorumid ja edasi, rahvas oli tõepoolest aktiivne. Praegu rahvas on aru saanud, et temast mitte miski ei ole. Ja ta pole mõttes kaasa rääkida. Sama on mitte ainult ühistulise liikumisega, sama on poliit need koosolekud, mis sa tahad teha, või ükskõik, millised arutelud rahvas enam kokku ei tule, kuna ta on võrdnud. Sama hakkab peale muide kõik see, nagu ütles siin lugupeetud teadlane, riigikogust. Ühiskonnas on sama mõte, mis on riigikogus. Opositsiooni või teist mõttelaadi, mitte keegi ei kuula. Meil teist arvamust ühiskonnas kahjuks ei ole. Meil on nüüd see, et kõik, mida öeldakse praegu välja ekskommunistantside poolt, kes peaks tegelikult ühistulist liikumist kaitsma iseenesest, on ainu õige. Ja tähendab, meil on diktatuur Ansip ja Ligi praegu. Ja rohkem teist ja ilmest. Ja me ei saa teistmoodi mõelda. Me ei saa arendada seda ühistulist mõtlemist või mingisugust muud maailma vaadet. Ja selle pärast on. Ja peale selle ärgu unustage seda, et meil on ju pool rahvast on ju pangavarjad. Mis ühistulist liikumist me räägime? Kõik muretsevad oma elatustaseme laste kasvatamise ja laenude maksmise eest. Et siin ma näen seda, et see ühiskond ei saagi praegu aktiivselt kaasa mõelda nendele probleemidele, mis on. Teist arvamust lihtsalt Eestis ei ole. Ja siis ei ole ka vaba mõtle, mis kõndakse niimoodi. Ja kuna siin on akadeemine seitskond koos, siin tekkis, on palju kordi tekkinud küsimusi. Ja ka meie saadetes on üles tekkinud Tallinna televisioonis, et miks Eesti intelligents on niivõrd kõrvale jäänud. Sellest kirjutas ka Marju Laurist, et siin, et on revolutsioonine situatsioon. Ta ütles samamoodi, nagu oli enne Prantsuse suurt revolutsiooni, et haritlaskond ja see intelligents, ta ei tahagi tulla, sest mitte ükski tema idee pole läbi läinud. Ja kui me nüüd vaatame arstidest väitvab praegu, me võime rääkida, kas nad teenivad hästi või mitte, see pole tähtis, aga minu meelest on see üks märkimisväärne sündmus. Vaadake, arstid näitasid ära, meditsiinis on olukord sama, mis riigis. Meditsiin on üks väike riigimudel ja samas seisus on Eesti riik praegu. Välja pääsu ei ole. Ratsõraga rääksime praegu, et ei ole ju ei tooda Eesti riik enam oma tulu. Meile jätku ei haridusele, ei meditsiinile, mitte millegi enam jätku. Ei isegi sellele korrakaitsele jätku raha. Tähendab, sisse tulekud riigil ei ole. Ja ometi võimul on ettevõtjate partei. Et nad sellised asjad on tekinud ja siin see sama arstide streik näitas meile teine asi, mis välja tuli. Vaadake, kui palju on meil tarku inimesi, kes nüüd saavad Delfis ja ajalehtedes sõna. Targad arstid, targad meedikud, targad teadlased, ühiskonna teadlased, kes muidu üldse meedialehekülgedele ei pääse.
see sama biomeedia on selline, et sa ära palun üldse püüa sinna minna oma teise arvamusega. Siin on imesid on juhtunud, Ahto Lobjakas kirjutas nädal aega tagasi olukorrast Gruusias. Ta tuli seal vaatamas valimisi. Ta ütles, et meil on puru silma aetud 8 aastat Eesti meedias olukorra kohta, mis Saakashvili tegi. Praegu on niimoodi teile, kui te vaatsite Tallinna televisiooni, see meikar noor, arvan suure tulevikuga poliitik, ütles niimoodi, et see seltskond, kes istus praegu elas praegu paleedes, on võibolla mõne kuu pärast trendida saba. Ja kui Lobjakas kirjutas, Saakashvili seltskond pakib kohvreid, et ära sõita. Aga meie teadsime, et see on suurim demokraatia. Tuleb välja, seal on samamoodi nagu Eestil põhiliselt maha kasvatatud riigi raha. Gruusial tühi rahast ja varanduses. Ja kui ma vaatan veel oma esimese lõpuks, ma küsin, kuhu jäi Eesti kalalaevastik 120 laeva? Eesti merelaevastik 68 suurt alus, kaasa arvatud baaslaevast Stanislav Maljuško ja edasi 300 liikmelise meeskonnaga. Kuhu jäi marad, kuhu jäi Balti manufaktuur, ma räägin Kreenholmist. Tuleb edasi Clementi tööstuskombinaat, neid pole, aga kus on raha, kelle käes? Aga kus on meie ühismajandid? Me oleksime pidanud selle samad sentristliku valitsuse edasi minema, me oleksime säilitanud need ühistud, võibolla kolhoosid põhjal ühistud teinud. Marju Laavistin oli sotsiaalminister, kus meil on perearsti süsteemi ja hävitati ära täielikult tervishoid, mille kohta doktor Martna ütles, keda käis Chicagos üle maailmse terviseorganisatsiooni koosolekul, öeldi, et paremat süsteemi ärge pange kaaks, kui oli Nõukogude Liidu meditsiinisüsteem, polikliinikusüsteem, pole inimene välja mõelnud. See on konkreet ütlemine. Me lõhkusime kõik ära ja nii me tahavad inimesed oleks aktiivsed. Ei saa enam olla. Et tuleb oodata, kui Ando Roosi ja visukese seltskond nüüd küpsema. Et võibolla siis tuleb seda ühistulist mõtlemist. Kahjuks me oleme sellisesse seisu jõudnud Eestis. Aitäh! Ma kõigepealt soovisin Tartu Ajuran ühistule jätkuvalt mehist tööd ja Tartu otsuseid, et ikka jõuaks edasi ja kaugele. Ja omalt poolt ütlen, et Kambi-Ojulan ühistu peaks ka nagu 19. oktoobril 20. majandustegevusaastat. Need on ka küllalt esialgsed aastat on väga rasked olnud. Sai ka Eesti Pangas käitud ja tutvusi tehtud. Ja, aga siiamaale oleme vastu pidanud kõige suuremat tagasilöögid. Noh, nagu igas äritegevuses ka ühistu, Ojulan ühistu on ka oma liikmete koosseisust nagu äritegevused ikkagi seotud. Siis oli see suur buum siin, aga noh, sellest me siiski saame üle ja hakkame tasale targu uuesti nagu edasi minekut planeerima. Ja võib-olla tulevikus, kes teab, kui me ka võib-olla Tartu Ojulan ühistuga siin liitume üheks suureks ja ka Põlva Ojulan ühistu liitumisega või koostöös siin hakkame tegutsema. No, see on nagu tuleviku unistused, aga käesoleval ajal oleks siis kõige õigem siiski alustada uuesti Ojulan ühistute seadusega, kui siin tuleksid Tartu Ülikooli juristid meile appi või ja siin ka Maaülikool nagu siin ühistegevust arendaks või on lubanud siin oma sõnavõttudes arendada ja tugevdada ja jõlad alla panna ühistulise tegevusele. See kõik oleks nagu väga tore ja võibolla, mis veel oleks natukene siin puuduseks, on see, et ikkagi meie mõningates organisatsioonides ei teada, et Ojulan ühistud üldse veel Eesti Vabariigis eksisteerivad. Miks ma seda just tunnetan praegust? Ma lasin ennast ära rääkida ja olen sellest sügisest alates ka Eesti raamatupidajate kogu nõukogu liige. Põhimõtteliselt ma andsin oma sellise lubaduse seal olla
et ühtlustada äri seadustikus, äriregistris ehk lühendatult RIKIS Eesti hoiu-ühistute bilanssi kasume aruannet ja sealt tulenevaid lisasid, et meil kõigil Eesti hoiu-ühistud, kes tegutsevad siin pinnal, oleks siiski ühine arusaamine ja edaspidi ka analüütikud saaksid oma neid sead andmed, et analüüsid hoiu-ühistute tegevust, ühine bilanssisüsteem, ühine kasumiaruanne, ühised lisad, et siis sealt välja lugeda, kuidas siiski hoiu-ühistud tegutsevad, millised on nende laenud, mis valdkondades laene antakse, kuidas on hoiustesüsteem, millised hoiused hoiu-ühistutes, kui pikad on hoiu-ühistutes hoiused, et seda analüüsida, sest analüüsi peab tegema, et elus edasi minna. Teine siiski suur tegemata ja millest me hästi ei taha rääkida, on see, et meie hoiused ikkagi ei ole või ole ühistutus tagatud Eesti Vabariigi poolt. Ja et seda süsteemi paika panna, siis ma usun, et hoiused tuleks siin hoiulani ühistutesse palju rohkem. Me saaksime täie rinnaga öelda, et kõik, kes hoiustavad hoiu-ühistutes, on siiski teatud hoiused tagatud Eesti Vabariigi poolt, nagu seda on praegust Swedbankas või Hansapankas või igast teises pangas. Aga see süsteem on nagu hell sellest rääkida, sest ikkagi kõik need hoiused, mis nüüd on siin hoiu-ühistutes pantud, on pantud just isiklikul nagu isiklikul hoiustamisel või enda tuntusel või kuidas keegi siin saab öelda. Pidan võib-olla elus teeme neid aastaid ja korrektuure ja saame elus edasi. Aga hoiu-ühistute süsteem on siis õigustanud ja ma soovin kõikidele hoiu-ühistutele rahvusvahelist ka hoiu-ühistute päeva, mis siis siin kokku ja Euroopas peetakse. Kõik järgmine. Et ainus tagatis Tartu hoiu-ühistus on olnud ja jääb olema, on ühistu liikmete töö. Kui ühistu liikmete töö tegevus jätkub, on ka see ühistu püsime tagatud ja on ka need hoiused tagatud ja on ka riiki tegelikult ei ole suur eriti vajagi selle jaoks. Riik, mida teha võib, võib takispisi teha hoiu-ühistutel. Aga ise peavad hoiu-ühistut hakkama sama oma juhtega. Ma ütlesin, et on mõte. Täiesti nõus Helga Näraga ja üks sõnavõtt. Mati Tamm on mu nimi, pensionär, eelmises elus majandusteadlane ja õppejõud. Ühistuid teinud juba nõukogude ajal, 5 aastat olnud korteriühistus esimes loomise algusaastatel, 4 aastat Tartu teraviljaühistus ja üsna palju ka selle asjale mõelnud. Ja nüüd nii palju kui siin akadeemilist aju on ja räägime sellest, et miks riik ei toeta ja edasi. Mida ühistult oodatakse? Oodatakse odavamat teenust, odavamat kaupa, mis see riigile tähendab. Vähem makse. Miks peaks riik niisugust asja toetama? Kus korteriühistu võtab kätte, hakkab ise elektrit tootma enam, aktsiisi ei maksa ja nii edasi ja nii edasi. Noh, võib-olla mõned mäletavad, et kui oli see põllumajandusreformi algus ja eelmine, siis ma rääkisin paljudest asjadest ja seal hulgas ka nendest hoiu-ühistutest, mida ma kujutasin ette, et maal on
kassaruumid olemas, raamatupidajad, kes ja kassapidajad, kes asja jagavad, on olemas. Nende suurte osakute näol tekivad seal võimalused juba nii-öelda see kandida ümber hoiusteks ja laenudeks, et võiks maailmad tekida. Ja kui ilmus esimene Eesti Panga määrus hoiulaenu ühistute kohta, siis oli mul kohe selge, et see on pankade lobi tulemus. Aga minul ei ole mingit lobi vastu sinna panna. Ja nii siis, kui me palju kirume seda, et poliitikas otsustab raha ja nagu need on ühe õiguskantsleri sõnad, et seadusi ostetakse, kas hoiulaenu ühistud või ühistud üldse, on ühtegi seadust üritanud osta või pügalatki. Nii et Gruusias vahetusvõim, kus oli võimul suur raha ja nüüd võttis võimu veel suurem raha. Nii et püüdke aru saada sellest, kuidas see maailm toimib. Aitäh! Aitäh! Ja nüüd on ka üks registreeritud sõnavõtt. Jaan Leetsar. Aktiivse propageerimise eest ja seoses Eesti rahvusliku ühistegevuse 110. aastapäevaga.